Lasa lang. Eto na naman, no? Horse na lang kulang nito, horse. No? Mangga. O, baka na-miss yung mangga. Eto na. O, may sili pa. Sili, o. Kain. Sarap. Dahil usubo. Baka pumangga naman. Hop. Ayan. Itong sabi lang sa bayan eh. Tapos daang. Laking bebel gum. Ayan. Very good. Itong naman ito ang mangga. Ang asim. Masarap din, malasing gwelas eh. Sarap. Saka na Alphonse. Thumbs down. Naghahalo yung asim saka yung tamis dahil malapit na masiniguelas na. Maliban na. Kain. Nainggit na naman. Bye.